No quiero darle mi energía a Majin Buu. Quiero terminar con esto peleando con mi máximo poder. ¿Quién ganará? La batalla comienza. Yo solo quería regresar a como era antes. Quería ser el Saiyajin cruel y despiadado, al que no le importa nada, y quería tener una batalla perfecta. Me sentía repugnante. Sin darme cuenta, poco a poco fui formando parte de ustedes y fui teniendo una vida ordinaria y aburrida. Por eso le pedí a Babidi que me regresara esa maldad que habitaba en mi corazón. Gracias a eso ahora me siento muy bien. ¿Estás seguro de lo que estás diciendo, Vegeta? ¡Insecto! ¡Quiero acabar con esto de una vez por todas! ¡Ves el resultado de tu entrenamiento en el otro mundo! Es admirable. Puedo sentir que tienes más poder que cuando estabas conmigo. ¡Soy el príncipe! Es el resultado de tu entrenamiento en el otro mundo. ¡Aquí estoy! ¡Estoy atrás de ti! ¡Llegó a su máximo poder! ¡Escúchame! ¡Ese monstruo va a matar a todos! ¡También a Bulma y a tu hijo Trunks! ¡No, ya cállate! No me interesa lo que les hiciera. No vendría para Babidi para olvidarme de mi generosidad. ¡No quiero saber nada! Te equivocas. Aún no has vendido por completo tu alma al diablo, Vegeta. ¡Maldito! ¡Tú no me vencerás porque soy el príncipe Saiyajin guerrero! ¡Soy el príncipe! ¡Ya basta de tonterías, Kakaroto! ¡Aquí estoy! La pelea ha terminado. ¡Rayos! ¡Vegeta! ¡No tenías que hacer eso! ¿Quién ganará? La batalla comienza. ¡Elimina de una vez por todas a Vegeta! ¿Qué te pasa? ¿Tienes...? ¡Así se hace, papá! ¡Muy bien! Estuvo estupendo. Vegeta es increíblemente fuerte. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Rayos! Eres duro de matar, ya deberías estar en tu tumba. Si no te hubieras revelado, pero yo te sufrir de esa manera. ¡Qué tristeza! ¡Muérete! ¡Ya no te soporto! ¡Mátalo, Majin Buu! ¡Elimina de una vez por todas a Vegeta! ¡Soy el príncipe Saiyajin guerrero! ¿A dónde te escapaste, insecto? ¡Aquí
¡Así se hace, papá! ¡Muy bien! ¡Soy el más fuerte del universo! Solo cuídame un poquito. ¡Soy el príncipe Saiyajin guerrero! ¿Qué sucede? Espera. ¡Pelea, Majin Buu! Trunks. ¿Qué te sucede, papá? Cuida a tu madre. ¿A qué te refieres con eso, papá? ¿Por qué tengo que cuidar de mi mamá? Oye, Piccolo, ¿qué está tramando Vegeta? ¿Acaso se encontró una nueva técnica? Si no le ayudamos, seguramente Majin Buu lo va a matar. Vegeta es muy orgulloso y esta es la primera vez en su vida que está peleando por otros. La forma de derrotarte es convertirte en polvo para que no puedas reconstruirte jamás. Adiós, Bulma. Adiós, Trunks. Te un Kakaroto. La pelea ha terminado. Basura. Resultaste ser un pobre diablo que solo merece la muerte. Mientras el enemigo permanezca al frente, yo seguiré peleando. ¿Ya estás listo? ¿Quién ganará? La batalla comienza. ¡Del universo! ¿Qué estás viendo? ¡Estúpido! ¡Entrégamelo rápido! ¡Eres un desgraciado! ¡Soy el guerrero más poderoso! Es una deshonra decirte que aunque uses todos tus poderes para combatir, llegaste a un nivel demasiado bajo. Vegeta, quiero informarle algo. Una vez que nos hayamos fusionado, jamás podremos regresar a la normalidad. ¿Escuchaste? ¿Qué? ¿Qué dijiste? ¡Por favor, Vegeta! ¡Ponte este arcillo! ¡Cállate ya! ¡Estoy listo! Como Kakaroto y Vegeta se fusionaron, nació un nuevo guerrero. Su nombre será Vegeta. Estaba preocupado por lo que fuera a suceder, pero parece que esto marchó a la perfección. ¡Estúpido! ¡Soy el guerrero más poderoso! Les encargo mucho esa victoria, señor Goku, señor Vegeta. ¿Por qué no peleas en serio? Este es el Super Vegito. Te está saliendo sangre de la nariz. ¡Qué vergüenza me das! ¡Límpiatela rápido! Si lo sigues haciendo enfadar, lo que ganarás es ir directo al infierno. Espero que entiendas eso.
Bueno, ya me cansé. ¡Estúpido! ¿No estarás cayendo en la desesperación, Majin Buu? ¡Ya! ¡Derrótalo! ¡Ya no juegues! Esto no me parece divertido. ¿Por qué no me peleas en serio? ¡Oh, maldición! ¡Maldición! Esto no era... Esto no era lo que pensabas. Vamos, no te deprimas de esa manera. Yo también estoy sorprendido. Es difícil para mí creer que te estoy poniendo en ridículo. ¡Al ataque! ¡Les tengo un legado para seducirte! Oye, como aún no entiendes lo que te digo, te lo explicaré de una manera más sencilla. Es imposible que tú quieras ganarme, ni en tus sueños lo lograrás. ¿Por qué no te resignas? No importa las veces que lo intentes, no lo lograrás. Ya basta, todos sabemos que eres muy fuerte, pero por favor termina con esto cuanto antes, te pones muy nervioso. Tienes que hacer la llamada contigo. ¿No estarás cayendo en la desesperación, Majin Buu? ¡Qué bueno! Pensé que faltaba poco para que Majin Buu me matara. ¡Soy el guerrero más poderoso! ¿Qué sucede? ¿Te comieron la lengua los ratones? ¡Tú eres un desgraciado! ¡No puede ser! ¡Te dije que dejara! ¿Qué sucede? ¡Les tengo un regalo! ¿Qué sucede? ¿Qué sucede? Es imposible que tú quieras ganar. Les encargo mucho esa victoria, señor. La pelea ha terminado. Así debe ser, Majin Buu. Kakaroto, demuéstrame lo que has aprendido. ¿Quién ganará? La batalla comienza. Tú eres un guerrero. Pero admirable. Me acabo de dar cuenta de que yo no sirvo para pelear con Majin Buu. Tú eres el único que puede derrotarme. Kakaroto. Pero a fin de cuentas, no logré superarte. Al principio,
Pensé que era tu obligación proteger a tus seres queridos. Y a causa de eso, un poder totalmente desconocido brotaba en tu corazón. Quizá tenga razón. Ahora yo tengo el mismo deber. Antes, yo peleaba para que todos hicieran mi voluntad por diversión. Era una delicia para mí matar a la gente. Y sobre todo para fortalecer mi orgullo. Pero Kakaroto, tú eres diferente. No peleabas solamente para ganar. Siempre sobrepasaste los límites de tus fuerzas para no perder ante nadie. Por eso, tú nunca te atreviste a matar a tus oponentes. Sí, porque tú nunca te atreviste a matar. Parece ser que finalmente he comprendido que en mi corazón hay un poco de sentimiento que suelen tener los humanos. Pero no puedo soportar la idea de que existe un Saiyajin generoso que le gusta pelear. Tú puedes ganarme. Eres el número 1. ¡Detrás de ti! ¡Maldición! ¡Esto no está funcionando! ¡Ese Kamehameha fue el más poderoso que haya hecho! Vamos a comenzar. Será mejor que te prepares. Haremos la Genkidama. ¡Ya veo! ¡Para la Genkidama! Ese maldito Vegeta no se está comportando como debe ser. ¡Es tuya! Es increíble la cantidad de energía que mandaron. La Genkidama se hizo gigantesca solamente al recibir su ki. Se supone que ya debería estar terminada. ¿Qué habrá pasado? No es suficiente para eliminar a Majin Buu. Necesitas convencer a más gente. ¡Volarán en 1000 pedazos! ¡No me simpatizas! ¡Molestas a Mr. Satan! ¡Es Majin Buu! ¡Lo hicimos! ¡Demasiado tarde! ¡Está vivo! ¡Pero eres genial! ¡Vamos, tú puedes! Espero que estés preparado. Una vez que te toque pelear conmigo, te aseguro que te arrepentirás. Oye, gran hija maleducado, te crees ser muy listo, ¿no es así? Pues ya me cansé de ver cómo haces sufrir a los demás. Mr. Satan, el campeón mundial, te dará tu merecido. No hay malandrín que se escape de mis manos.
posible que no le agrade, pero se lo doy con todo mi corazón. ¡Kakaroto! Convence a los terrícolas para que te den más energía. Vegeta, no... ¡Créanme! ¡Necesitamos de su ayuda! ¡Denme su energía! ¡Dense prisa! ¿Escuchaste eso? ¡Es Goku-Suna! ¡Es Goku! Es cierto, debe ser él. No estoy diciendo que lo echara Goku. No te dejes engañar por la voz. Seguramente se trata de uno de los amigos de Majin Buu. Es mejor no hacerle caso. ¡Escuchen ustedes! ¡Más vale que reaccionen de una buena vez, cooperen! ¿Satán? ¡Es Satán! ¡Es Mr. Satán! ¡Sí, Satán! El guerrero que está luchando con Majin Buu y Mr. Satán. No puedo creerlo. ¡Sí, así es! No quería decirles, pero ni hablar, ya me descubrieron. El motivo por el que les estamos atacando es porque necesito de su fuerza para poder derrotar a Majin Buu de una buena vez. Bueno, no tenía otra opción. Si hago esto, los demás no cooperarían y esa energía no aumentaría de tamaño. Además, lo primordial es eliminar ese Buu para que el universo se salve. ¡Listo! Haz todo lo posible por alejarte de Majin Buu, Vegeta. Señor Goku, hemos podido alcanzar el deseo. Y el deseo es que tú mereces energías. ¡Mi energía! ¡He recuperado mi energía! ¡Gracias! ¡Gracias, esferas del dragón! Eres un ser increíble. Diste lo mejor de ti. Y por eso te admiro. Diste lo mejor de ti. Y por eso te admiro. La pelea ha terminado. Esto se terminó. Oye, niño, hace un momento fingí ser una buena persona, pero la verdad es que soy muy malo y me gusta lastimar a las personas, así que seré directo contigo. No te soporto, eres una sabandija, como dice Vegeta, y por eso te voy a eliminar. ¡Puto! ¿Quieres que tus restos regresen a tu casa en un ataúd? ¿Eh? Ah, sí, tu madre es una inútil. ¡No! ¡Mi mamá no es una inútil! Entonces es una porquería. Así es, tu mamá es una porquería. ¿Quién ganará? La batalla comienza. Tu papá también es una porquería. Ni mi mamá. Y tampoco mi papá. ¡Son una porquería! Se está poniendo emocionante. Ya lo sabía, acabo de comprobar que tú eres la reencarnación del Majin Buu malo. Vamos, vamos, ¿qué sucede? No perderé. De ninguna manera puedo perder. Yo les había prometido que ganaría este torneo para llevarme el premio a la casa. ¡Es increíble! El participante 1 no permite que los ataques del participante Goku tengan la ventaja. ¡Es impresionante el ataque! No puedo creerlo. El chiquillo va aprendiendo las técnicas conforme avanza la pelea. ¿No? ¡Esto no puede ser! ¿Quién es ese niño tan fuerte, Krillin? Seguramente jugó con la suerte. No es por mí. ¡Esto es por todo lo que me debes! ¡Abuelita, no me des por vencida! ¡Esto es por todo! ¡Vaya! ¿El participante Goku habrá sido derrotado?
Ese golpe me dolió. ¡Excelente! ¡A pelear! Yo se los prometí. No puedo perder. No puedo perder. No puedo perder. No puedo perder. ¡No puedo perder! ¡Ahora mismo te daré lo que te mereces! ¡No perderé! La pelea ha terminado. ¡Está flotando! Ya veo, con que todavía no sabes volar por los cielos. Bueno, eso es algo natural porque no has tenido maestros y supongo que no habías pensado en eso nunca, ¿verdad? Disculpa por haberte insultado. Te juro que no era mi intención. Solamente quería saber hasta dónde llegaban tus poderes, ya que si no lo hubiera hecho, no te habrías atrevido a pelear en serio. Pero me acabo de dar cuenta de que tú eres la persona que estaba esperando. Tu poder es sorprendente.